Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. Nous, ça va tranquille, on est devant le commissariat de Pointe-à-Pitre, devant le commissariat de Pointe-à-Pitre, avec le collectif des organisations en lutte. Yo kay fè on pwen ban nou. Kanmarad Jean-Marc ou té antann li asi, i ké alé toutalè. É nou ké dabò kouté Mèt Jalabal, kòm i ni pou sèt aktivité, i ké di nou dé mo asi akonpagnman a kanmarad-la. É kanmarad Jean-Marc ké di nou dé mo osi, an fèt, odyans. Wè. Kanmarad, byen bonjou. Bonjou. Mwen vwè zòt, kòm dabitid, zòt mobilizé, zòt la. É sa bon ban mwen, sa bon ba li osi, kanmarad-la. Donk, jòdi-la, yo konvoké nou pou on zafè odisyon lib, paskè ni on travayè asi Moul, en, ki plenn li kè, éfèktivman, kanmarad a nou ègzèsé vyolans anlè'y. Oké? A lokazyon d'on mouvman dè grèv ki té ni adan, asi ki? Asi Kama. Asi Kama, vwala. Oké? Donk, sé on pwosédi ki choké nou, piskè adan dosyé-lasa pa ni ayen, ni enki déklarasyon a misyé. Donk, enki anlè déklarasyon a misyé, nou oblijé mobilizé, nou oblijé vini. Ni on biten enpòtan osi kè an té ka tyenn a rèlèvé, sé kè kanmarad an nou désidé kè lang a'y sé lè kréyòl. Donk, kòm yo pa té prévwa entèprèt, ben, yo té oblijé sispann épi ay chèché entèprèt osi. Donk, sa, sé on biten kè nou ka martelé toujou. Palé èvè lang a zòt, ki ta zòt, gwadloupéyen sé lang a zòt. En, si zòt ka palé fransé, pa ni pwoblèm, mé palé gwadloupéyen, paskè sa ka pèmèt nou osi dè travay dosyé-la on jan, ni dé obligasyon kè yo ni, lè on moun ka di i pa ka konprann, i pa ka palé kréyòl, fransé, padon, fò yo pran on entèprèt. Donk, on entèprèt ki vin rapidman, éfèktivman. É donk, apré sa, nou ka aprann kè sé on moun ki ka plenn li paskè kanmarad-la di konsa, aparaman, kè i sé on flémar. Donk, sa sé on vyolans. Ében, 4 jou ITT, 4 jou ITT, donk pa ayen. Oké? Vwala. Donk, moun-la ki di sa la, an pa sav si i di two fò, i pété tanpon a'y, an pa sav. Mé an fèt, i ni 4 jou ITT, oké? Donk, la kay ni on konfwontasyon, nou poko ni dat a konvokasyon a konfwontasyon-lasa. Donk, nou ké vin an konfwontasyon paskè fò nou èkspliké nou. É kanmarad-la byen èkspliké prensip a grèv-la. Donk, sé swa sé on réprésyon, swa sé la suite à la répression, bon, nou ja ni labitid, swa sé, an pa sav mwen, on analiz sosyolojik yo ka fè anlè lé mouvman dè grèv é lé Gwadloupéyen, mé nou poko byen konprann, oké? Donk, pwochèn konvokasyon, sé ké on konfwontasyon. Donk, fodré nou ké vini osi. É sa i ka riské la, sé plito on kontravansyon, on amann. Oké? Donk, nou pa adan on pwosédi la i ka riské anprizonnman, nou adan on pwosédi ki ka riské on amann. Mé sé on biten séryé, piskè si jamè yo désidé i kondané apré, sa ké enskri anlè kazyé jidisyè a'y. Donk, fò nou fè dilijans. Pa kont, nou byen èkspliké kè jou-lasa sé té on mouvman dè grèv, donk té ni anlo moun. Donk, si vrèman yo vlé fè travay a yo, sé moun-lasa ki té anlè mouvman dè grèv, fò yo ay twouvé yo. Si yo vlé pa fè travay a yo, paskè an ka kwè osi yo vlé pa sòti lè on rèlaks douvan tribinal-la, en, yo pé fè, yo pé konvoké pon moun. Mé bon, yo ké trété dosyé a yo, épi nou ké vwè sa yo ka bay. Mé sé ankò la suite de la répression à l'État français, pou nou pa oubliyé, piskè sé dé fè ki ansyen. 2021, nou ja janbé 2022, nou an 2023. Donk, yo bon, en, la, sé sa. Oké, donk nou ka fè sa nou ni a fè. Épi kanmarad-la byen, i ka kenbé byen. Oké? Mèsi anpil, Mèt Jalabal. Ankò on fwa, kontinyé akonpanyé nou, kanmarad. Nou ka kouté kanmarad Jean-Marc. Jean-Marc, di nou dé mo tibwen, kijan ou viv sa, prèmyé batèm a'w asi polis-la. Kijan ou santi sa, kijan ou santi... Sa ja fè pipi si ou. Mé osi, kanmarad sèvi nou osi, en. Wè. É padavwa, sé sa ki enpòtan, sé lè ou adan konfwontasyon, mé sé nou ka ni dé pòs, sé sa ki enpòtan. Jean-Marc, ban nou dé mo, Jean-Marc. Ben, kanmarad, byen bonjou. Déja, on bèl woulo bravo pou nou, en. Paskè senbolik-la, sé dè toujou montré Léta fransé kè, kèlkanswa tala yo ké éséyé mannyé la, sé tout fanmi-la ki ka réponn a lendikatif prézan. É donk, lèfèt kè nou la jòdi-la, sé montré kè nou toujou an konsyans, nou toujou an balan, é nou ja vwè adan stratéji-la kè yo vé mennen nou. É sa bèl dè vwè kè nou doubout, é nou toujou kòm on sòlda, nou gaya, é nou briga. Donk, dèyè sa, pou mwen, an pa ni pon pwoblèm, kanmarad. Paskè an sav adan kòz-la kè nou anbrasé la, sé on kòz ki jis. É sé vré kè lèfè kè yo té tanté dè rèpwoché nou jòdi-la, sé dé biten ki ka monté dépi 2021, asi on mobilizasyon a la CAMA, ola lé kanmarad mèt yo doubout, toujou pou di non kè yo vé pa pran zafè a piki fòsé la. É donk, sé tou natirèlman kè nou ka réponn prézan é nou ka pòté solidarité pou lé travayè ki an lit. É sé adan kad-lasa, ou ni on moun ki vin prétann di kòmkwa kè nou agrésé'y. É nou agrésé'y adan ki sans? Sé lè kè nou ka trété'y kè i sé on fényan. Mé nou ka raplé kè sa pé ké fè nou pèd angajman é karaktè dè militantis kè nou mèt douvan dépi tanto pou péyi Gwadloup, pou nou toujou pòté lenfòmasyon, mé soutyenn travayè ki ka sibi lé konsékans a lé diktatè kè Léta fransé mèt an pòs asi lé diféran établisman ki ka sengilyèman fonksyoné adan ki lè domèn dè la santé, mé ki lè domèn di médiko-sosyal. Donk, asi sa, nou pa pè, pli kè jamè, nou ka rété mobilizé, é kon di lé kanmarad, nou pa kay lagé on may. Kèlkanswa, kè té ni konfwontasyon, sa pa ka anpéché nou, sa pa ka anpéché nou kontinyé mennen konba é ay pòté prézans an nou toupatou kè ni mobilizasyon. Sa, pa ni pon dout asi sa, kanmarad. Alò, an pé pli long, paskè nou sav kè nou ni dòt travay a fè, é jòdi-la, sengilyèman, a pa la nou té dwèt yé. Mé bon, si i fo pasé pa la, alò pou sa ki di si sé on batèm di fé, pa ni pon dout, nou ja paré, paskè nou paré pou ay o pli lwen dè konba-la, toutan kè nou pa gannyé révandikasyon an nou, ki sé dè rèspèkté travayè, mé rèspèkté dwa é chwa kè travayè Gwadloup ka mèt douvan, é ola yo ka mèt dignité a yo, é pou yo pé réklamé dwa a la vi kon tout moun asi planèt-lasa. Kenbé fò, kanmarad, an pé pli long. Paskè ni konba dèyè. Mèsi, kanmarad. Kanmarad, nou ka byen konprann dézòmè, lè ou di on moun i sé on fényan, byen jéré avè kanmarad. Sé sa osi, kanmarad, pou konprann. Sé mésyé ka chèché, kanmarad. Sé mésyé ka chèché tout kalité prétèks pou jistèman pou yo pé sav krazé lalit. A pa on biten konsa ki té pé minimizé, yo té pé minimizé biten-lasa. Yo ka chèché tout kalité biten ki tini. Poukwa? Paskè nou ka kontinyé goumé toujou, kanmarad. Sé dèfwa nou toujou o konba. Si nou pa té o konba, yo pa té janmen ay pli lwen avè dosyé-lasa. Ki on dosyé kon klòdékòn. Dépi plizyè lanné sa ka ègzisté. Plis dè dizèn dè milyé Gwadloupéyen, Matiniké, Gwiyanè ki ja mò avè klòdékòn. Yo klasé-y non-lieu. Yo sité an non-lieu asi dosyé-lasa, kanmarad. On ti biten a fényan, ou ka ba moun 4 jou, é jistèman, ou ka la konfwontasyon pou pé mennen moun-lan douvan tribinal. Kanmarad, sé enpòtan pou zòt byen konprann. Jòdi-la, sé mésyé déklaré nou lagè, nou ka déklaré lagè sé mésyé. Nou ka réponn prézan. Nou ka di lé manblo, nou pé janmen fè dèyè. A pa konvokasyon ki fè nou pè. Jòdi-la, kanmarad, nou ka koumansé rédijé konvokasyon ban nou, paskè nou ké kontinyé mennen konba-la. É la CAMA, fò nou vwè la CAMA, di la CAMA bonjou, kanmarad, paskè nou toujou an grèv la osi. Tout koté la nou an grèv, kanmarad, nou ké ni a réponn prézan. I enpòtan lalè-la pou kè chak travayè pran tout kalité dimansyon ki tini, mwa janvyé-lasa, fò nou mofwazé an chimen-la. Nou palé vandrèdi pasé adan kolòk-la, nou di sa ki ni a di, nou pran randévou ki ni a pran, kanmarad, pou nou fè sa ki ni a fè. Nou pé ké janmen arété, a pa ti mékréyan ki fè nou arété fè sa ni a fè, kanmarad. É kontinyé moun kriyé moun fényan, lè yo fényan, yo pa ka fout anmèd, lè yo vlé jistèman anpéché travayè ègzèsé dwa a yo. Paskè jistèman, lé moun ki ka di an la, lè ou ka travay, sé lé menm moun ki lè pou yo difikilté ka vin chèché'w la ou yé. Donk sé sa ki enpòtan, kanmarad, pou ka kenbé dignité nou, nou ka kontinyé goumé. Pa konsékan, randévou ka mentyenn toujou. Jédi pwochen, nou ni randévou, nou poko sav ola pou miting kè nou ka òganizé pou prèmyé jou a larantré, mwa janvyé la. Nou ni randévou ankò, nou ké pran ankò, kanmarad, é sé ké lè mèkrèdi, CND a l'UGTG. Nou ni randévou ki sé lè 11 janvyé. É sé o Moul. Nou ni dòt randévou ankò, kanmarad, ki sé lè 7 févriyé. On gran dat randévou, nou ja pran mo dépi aprézan. É nou ka di tout sé manblo-la, tout sé kanko-la, tout lé RG, tout sé mako-la, yo ki ta yo la, lè 7 févriyé, nou ni randévou an lari-la. É kanmarad, sa pou rètyenn. Sé kè lè ou wè yo ka fè biten konsa, sé pou yo fè moun tchoulé, fè moun pè. Kanmarad Jean-Marc fè yo konprann déja pou yo ni alèz adan langay ki ta'y. Sé sa pou nou fè, kanmarad. Lang a'w sé ta'w, kontinyé palé, mété'w alèz adan lè ou ka palé. É sé sa, sé on répons osi a la lit, kanmarad. Donk, dézòmè, annou alèz, ki an lang an nou, ki adan sa nou ka mennen, an tout konba nou ka mennen, kanmarad. Prèmyé randévou nou, sé jédi pwochen. Nou ka di mèsi anpil pou nou pé kriyé dézòmè kanmarad an nou ki sé Mèt G. Laval, ki toujou prézan, ki té an odyans, ki pòté mannèv, épi li vini asiré akonpanyman kanmarad-la. É nou ka mèsi anpil. É kanmarad Jean-Marc, nou ka di'w kenbé fò, nou ké la èvè'w. É zòt ké okouran, kanmarad, jou a konfwontasyon-la, an ka konsidéré si nou pé fè'y. Nou ké osi prézan jou-lasa, pou nou gadé jistèman ki sé fennyan-la ki ka jistèman pòté plent kont travay. Alò, an ka di, nou ka lésé lapawòl pou kanmarad Maïté, kanmarad sékrétè Maïté di dé mo. I poko paré, i poko paré. Ok. Voilà. Ok, kenbé fò. Ok. Camarade Maïté Hubert Ntoumo, secrétaire générale de l'UGTG. Ében, sa nou ké di, nou ké rèdi'y ankò. La solidarité face à la répression, sé enpòtan. Fo pa nou jen pran à la légère pon konvokasyon, pon mésaj a sé mésyé. Menm si sé o téléfòn yo kriyé pou di yo bizwen vwè'w, non. Nou ka travay avè lé zavoka paskè nou sav kè yo ka éséyé par tous les moyens dè gadé kijan yo ka kasé mouvman-la, kasé grèv-la. É pou sa, i ni dé moun ki ka vin spésyalman pou sa. Donk, fo pa nou jen pran sa à la légère. Tous les rendez-vous, kèlkèswa sa yo ka fè, ében, nou prézan, nou an mas, nou mobilizé. Donk, bravo, kanmarad, fo nou la, sa enpòtan. É swit-la, nou ké sav osi, éfèktivman, lé dat, ka ki prévwa pou la swit, mé nou ké la é nou ké mobilizé. Kanmarad, 2023, nou désidé kè nou ka pran on dòt dinamik, piskè nou ka byen vwè kè anplis dè pwoblèm a la santé, a le médico-social kè i ni an Gwadloup, konsi sa pa té asé, mé yo ka fè an sòt dè fann ren a travayè, dè fann ren a Gwadloupéyen. La nou pé di, nou pé répété, sé tchouyé yo bizwen tchouyé nou. Sé pou sa kè nou byen konprann la nésésité kè nou mèt nou ansanm. Nou tout travayè, adan tout lé zòganizasyon sendikal, mé osi kè nou liannen mouvman-la èvè tout lé Gwadloupéyen ki ja pran konsyans dè sitiyasyon a péyi an nou, pou kè véritableman nou pé mobilizé é fè an sòt kè nou riposté é kè yo pran an kont tout révandikasyon an nou. Donk, an tann kanmarad Malcolm di sa, zòt sav kè mèkrèdi nou ni on CND pou nou pé palé ba tout délégé an nou é pou fè an sòt kè pou lé miting nou prézan an mas é pou le 7 févriyé kè nou rètyenn adan kolòk an nou, ében, sé bim pawté. Fo yo rèspèkté nou andidan péyi-lasa. Paskè sa ka vin trè grav. Sé kè nou oubyen yo. É kòm nou chwazi kè sé nou, ében, fo nou òganizé nou an konsékans. Sé enpòtan kè nou ki la, antan kè délégé, nou fè travay-la dan lé zantrèpriz, asanblé jénéral, distribisyon dè trak, miting, tout sa nou pé fè, nou ka fè'y. Si sé vidéo, WhatsApp, nou ka fè'y. Mé fo nou mobilizé tout moun an nou, fo nou palé ba lé travayè, èspliké yo gravité a sitiyasyon-la. Pa ni divizyon, pa ni divizyon non vaksiné, pa vaksiné, vaksiné, paskè nou an tout an menm sitiyasyon-la, an menm pwoblèm-la. Donk nou ka fè an sòt, lè chak fwa nou ka jwenn avè lé travayè, nou ka palé ba yo, nou ka mobilizé yo. Fo kè le 7 févriyé, nou an mas. Nou vrèman an mas é kè nou bloké toupatou. Sinon, yo pé jen pran nou o séryé é sé tchouyé yo ké kontinyé tchouyé nou. Alò, kanmarad, bravo. Bravo pou la mobilizasyon, bravo pou la solidarité. Nou pa ka lagé on may, nou ka kontinyé. Byen bonjou, kanmarad Maïté. Alò, ou palé nou dè mèkrèdi, randévou. Ka sa vlé di CMD? CND, sé Conférence Nationale des Délégués. Donk, sé on randévou kè nou ni o nivo a l'UGTG. Otila nou ka jwenn tout délégé kè nou ni a nivo a tou lé sèktè. Ében, nou ka palé pawòl an nou. Nou ka òganizé nou adan lé zantrèpriz, piskè lé délégé, sé dé pòtpawòl, en. Sé dé pòtpawòl a lé travayè, yo ka éli yo jistèman pou yo pé pòté lé révandikasyon. Donk, sa vlé di kè sé délégé-lasa, yo ni on wòl enpòtan. Donk, nou ka fè an sòt dè jwenn yo tout pou nou pé palé é pou fè an sòt kè, ében, yo fè lé zasanblé jénéral adan lé zantrèpriz. Yo kontré tout lé travayè, sendiké ou pa sendiké, é kè yo èspliké yo difikilté jòdla kè salaryé ka kontré, paskè nou ka rèdi ankò, adan pon antrèpriz, pa ni négosyasyon, pa ni ogmantasyon dè salè. Lé konvansyon kolèktiv ka disparèt. É kanta lé sendika, lé patwon ka òganizé yo pou siprimé lé sendika. É pandan le MEDEF ka fè gran piblisité pou fè konprann kè swadizan i ka éséyé édé lé jenn, prézanté yo lé patwon, ében, pandansitan, adan lé zantrèpriz, sé fann ren yo ka fann ren a travayè, yo pa ka négosyé avè'w. É lè ou ka éséyé di konsa kè, ben, fo gadé kijan sendika sendika-la pé fonksyoné pou mèt an plas on méyè dyalòg sosyal, entre guillemets, piskè sé mo a yo, ében, byen okontrè, yo ka òganizé yo pou fè an sòt kè lé délégé pa fonksyoné. Donk, sitiyasyon-la ka vin grav. É sé pou sa kè nou jwenn avè tout lé sendika pou gadé ka nou ka fè ansanm, ka nou kapab dè mèt ansanm, jistèman, pou nou pé fasadé. Donk, nou, l'UGTG, nou ka òganizé nou osi an entèn, kon lézòt sendika ka òganizé yo an entèn. Ében, adan menm objèktif-la, sé pou kè le 7 février, tout moun paré. É tout moun an lari-la, tout moun mobilizé, la ki ni pwoblèm, platfòm dè révandikasyon, nou an grèv, nou pa ka lagé. Épi, zòt ka rèpran osi lé meeting, an tann zòt di, paskè sé vré kè an fen d'ané, zòt té rékipéré tibren, épi la, disi pétèt jédi menm, zòt ka rèpran sé meeting-la pou enfòmé lapopilasyon. Nou ké fè on meeting pa simenn, donk tou lé jédi, nou ké rèpran meeting an nou. Ében, paskè sé on jan pou nou pé kominiké avè tout moun, kominiké avè lé travayè, mé osi avè pèp-la ki bizwen sav ka ki ka pasé. Paskè nou ka byen vwè, a pa ni pa Gwadloup Premyè, ni pa dòt byè, kè nou ka ni sé enfòmasyon-la, sé toujou lé rézo sosyo. Donk, sé enpòtan kè nou mèt an plas sé meeting-lasa pou kontinyé palé ba moun é ba yo laréyalité dè sa nou ka viv. Laprèv, i ni anlo moun ka mò an koulwa lopital-la. Toulé jou, moun ka fè AVC, moun ka mò. Ki moun ka palé dè sa? Ah, yo pa di sa, en. Pa ni pon ankèt, pa ni on mèrd pou pé gadé lé difikilté ki ni adan sé établisman-la, ki sansé pran an chaj lé malad, ki sansé pran an chaj lé Gwadloupéyen, fanmi an nou. Non, sitiyasyon-la trè, trè grav. É pon moun pa di ayen. Donk, sé a nou dè enfòmé, jistèman. É nou ka byen vwè kè jòdla sa vin a on tèl pwen kè ou ka tann gouvènman-la ka kominiké sou lé nouvèl mézi apré le Ségur de la santé, ka yo ka fè pou gadé kijan yo ka rèmèt an plas le système de santé. Mé toujou adan menm objèktif-la, toujou anrichi lé kapitalis o détriman de la klas ouvriyè. Donk, sa vé di kè fò nou véyatif é fò nou sitou gaya pou nou pé kontinyé goumé é fè an sòt, ében, kè yo pran an kont vi an nou, paskè vi an nou enpòtan. Mèsi anpil, mèsi anpil, kanmarad Maïté Hubert M'Toumo de l'UGTG. An kay gadé si an ka vwè kanmarad Malcolm, kanmarad Malcolm de l'UTAS. Ah wi, an vwè'y o fon la. An kay ba'y di dé ti mo. Byen bonjou, byen bonjou, kanmarad Malcolm de l'UTAS. Alò, jòdi-la, sé on moun a ékip a'w, de l'UTAS. Nou ka raplé éfèktivman kè l'UTAS, sé yonn dé branch de l'UGTG, pou moun ki pa konnèt. Donk, jòdi-la, sé on kanmarad a l'UTAS kè yo rèsèvwa paskè yo di yo mandé a palé ba'y paskè yo di kè i di i trété on moun dè fléma é boug-la pran 4 jou d'ITT, sé sa? Wi, alò, an fèt, sé dosyé-a, swit a mouvman grèv nou té ka mennen adan on établisman yo ka kriyé Kama, ki ka akéyi dé moun adilt an sitiyasyon dè andikap, ki ka twouvé'y a Moul. É donk, nou té ka opéré kon nou ni labitid fè o nivo a l'UTAS, en, fè grèv an nou trankilman, douvan établisman-la. É donk, jou-lasa, té ni on pakèt moun ki té prézan adan biten-lasa, épi on kanmarad pasé, paskè lentansyon a yo, sé ki biten, o fon? Sé pa dè, jistèman, konstaté on fè. Lentansyon, sé dè chèché dyabolizé mouvman-la, dè kasé mouvman-la, chèché éradiké, jistèman, é siblé notaman lé kanmarad dirijan dè l'UTAS UGTG, sengilyèman kanmarad a konsèy sendikal, pou fè an sòt kè mouvman pa kontinyé ankò. Alò, ka chita té prétèks ki tini. Alò, yonn dé salaryé ki té la di konsa, bon, kanmarad-la trété'y dè fennyan. Mé sé pou sa nou ka twouvé nou dè bon maten-la, la douvan tribinal, lapolis-la, paskè yo di on moun sé on fennyan, donk sa atenn li ekstrèmman an moral, an mantal, é yo pwononsé 4 jou ITT. 4 jou ITT. I fè on sòt dè burn-out asi sa, kwa. Alò, nou pa sav, mé déja pou yonn, alò, sa ka dépi 2021, avan le gran mouvman popilè ki mennen an mwa novanm. Donk, dépi sèptanm, òktòb 2021, ou ka chonjé sa. Wi, wi. Donk, gadé kijan fè on dosyé ka vin la, lè ki la, konyéla la. Si tantè kè nou té ja arété mouvman-sa dépi lanné pasé, nou pa té janmen rèsèvwa konvokasyon, pa pon koté. Yo menm té ka klasé biten-sa san swit. Paskè sa pa ni pon sans. Ou ka konvoké on moun paskè ou di sé on fennyan. Kanmarad, mé sa vé di ou pa ni dwa palé aprézan, ou pa ni dwa a lèksprésyon aprézan, ou pa ni dwa di anmèd aprézan, ou pa vwè? Donk, i enpòtan pou nou siblé biten-lasa, sézi opòtinité a fè-lasa, pou nou byen konprann kè nou pa ni a minimizé lézafè. Yo menm ka fè an sòt dè chèché mwens ti fay, mwens ti zépeng, mwens ti zouti, pou yo pé twouvé on okazyon pou yo pé fasadé, ataké nou é aji, fè laréprésyon, fè zafè asi travayè. É sé pou sa nou ka réponn. Répons an nou, sé prèmyé biten yonn, sé kè nou, tout moun la prézan jòdi-la, konstaté kè on pakèt moun alantou a kanmarad-la, bon, jistèman, ou pé filmé sa, é on pakèt moun alantou a kanmarad-la ka jistèman afirmé prézans a yo. afirmé éfektivman adézion a yo, afirmé dinamik a yo, a mennen konba-lasa toujou. Sé pou sa nou toujou fè dèyè. Sa sé la prèmiè répons nou ka ba yo. Dézièm répons-la nou ba yo, sé kanmarad-la douvan polis-la, douvan manblo-la, i mété alèz a'y. Sé pou sa nou pran lotan déwò-la davwa i di konsa i ka palé lang a péyi a'y, ka chouké an kréyòl a'y, i té oblijé chèché entèprèt ki pou té fè'y palé. É sé sa osi, sé on konba osi nou ja mennen toulong, asi le plan kiltirèl. É twazièm répons nou ka ba yo, sé lé jou nou ka pran randévou-la, nou ja ni randévou ki ka vini sé jou-lasa, notaman le 7 févriyé. Nou ka di tout moun-la, kanmarad, nou ka fè on apèl a mobilizasion pou le 7 févriyé, tout kanmarad, tout travayè, tout pèp Gwadloup, papa, zanfan, paran, ami é alié, vini le 7 févriyé. Nou ni on gran randévou, ankò on fwa, pou nou di sé mésié, nou pé janmen tjilé, nou pé janmen fè dèyè. Paskè nou ka di nou konsa, jou nou ké mété ajounou, fò pa sa janmen vwè jou. Donk, jòdla janvié, nou ja ni pié nou an kalpié, nou ja an balan, é nou ké ay douvan. Alò, nou pé fè référans, dépi ou di mwen éfektivman, paskè i di boug-la konsa kè i sé on flémar, i sé on fennyan. Wi. Nou ka pansé osi a kanmarad Divan, en, kanmarad Divan, kè paskè éfektivman, yo té éséyé bouskilé on kanmarad a zòt, é kè i touvé kòlè osi. É sa osi, dépi ou palé, bon, jandam, kon di misié Clavier, ou pé pa palé ankò, ou pé pa, dépi ou di on biten, si ou kòlè, ou pé menm palé. Wi, sé sa, sa ka anvwayé a fanmi mò a Gaby la. Wi. Sé-tadi ou pé pa mannyé, ou pé pa fouy kouwòch, ou pa fè ayen, mé ou pé menm jiré manmay. Ou pé jiré manmay. Nou ka voyé on fòs pou misié Clavier. Mèsi, on gran fòs ba Gaby. Donk sé sa, pèp ayisyen. An vré, yè, i gayé toubònman. Mèsi, toujou. Wè, sé sa. Donk sé sa ki anmèdan. Alè, pa menm palé ou pa palé. Donk, sa vlé di, donk, nou ka di non, two sé two, kon di Mèt Fala, défen Mèt Fala, ki té on bon avoka an nou. Wi. Two sé two, anlè fò di sé misié arété konnri a yo. Donk, sé pou sa nou ka di konsa, si tanté sé té ké sa ki té ké chèf d'akizasion kont kanmarad-la, nou ka réafirmé éfektivman, tout moun ki pa dakò avè nou, sa sé pwoblèm a yo, sa sé chwa a yo. Sèlman nou pé ké pri adan pièj a la divizion. Nou pé ké pri an pièj-lasa, paskè sa yo ka chèché fè osi, sé monté travayè kont travayè. Di konsa, vwala, entèl ka di tala fennyan, tala ka di ki biten, alò gadé kòman nou ka di yo non, nou ka pi wo ki sa. Wi, wi. Nou ka dépasé biten-lasa. Yes, é menm travayè-lasa, ki té ké jistèman pòté plent kont nou la, nou ka di konsa, li té ké la, li té ké la pou rann sèvis, pou akonpagné sé vré dosié ki ka pozé on pwoblèm a travayè. Si konsa travayè ni on pwoblèm, ni on sousi adan'y, nou ké la èvè'y pou akonpagné. Paskè sa vlé di dèyè pou bien konprann nou la yé, pou pran konsians a sitiasion a péyi-la nou adan'y la. Nou ké édé'y a konprann sa dan dé démach d'akonpagnman kè nou ni a fè, kè nou ka fè chak fwa lè nou ka fè asanblé jénéral, é nou ké fè asanblé jénéral a la Kama, pou envité yo a palé, a konprann sitiasion-la. Le kontèks ka vo sa i vo. Jòdi-la, nou adan on kontèks a konba, bien évidaman, é nou o konba. Donk, éfektivman, lézam a konba, sé lalit, sé baraj, sé fè grèv, dakò? É sé di moun sa i ni a di moun. Konprann sa ka di'w an? Donk, nou alèz asi sa. Kanmarad Yvonne osi, vwala, i sibi menm biten-la, alò kè jiska prézan, nou ka konstaté, gadé menm jan kanmarad Élie. I ka pasé dé men anlè, i pa, mi la yo kenbé, érèzman yo konstaté kè sé on biten ki yo pa pi lwen vè sa, yo rèlaksé'y. Donk chak fwa ou ka konstaté tout lé dosié konsa, yo ka pati dè ayen, yo ka pati asi baz an ayen, dosié ki vid, mé yo ka monté éfektivman an épeng pou pé jistèman fè moun pè é fè moun ki anvi goumé arété goumé. Donk, kanmarad, nou ka di nou pa dan larèl-lasa, nou dan larèl a lalit, é nou ka kravaché san arété. Èskè ou ka di osi kè sé fòs ki ka fè kè yo ka lésé sé kanmarad-la, fòs a la mobilizasion, fòs a moun yo ka vwè ki lantou a zòt, moun ka sanblé ki ka fè kè, kon nou ka palé kanmarad Élie le 30 désanm, kè nou té déwò-la éfektivman avè zòt, ou té ni plen moun, tout dèyè do a'w, tout akoté douvan té plen moun, ki fè kè yo rèlaché'y le jour même? Jistèman, sé sa nou ka di, sé la mobilizasion ki pè. A pa dòt biten. Sé lè ou mobilizé, éfektivman, yo ka fè dèyè. Mi la ni on dosié ki ka vin la, ki sé dosié a klòdékòn la. Mé lontan dosié-lasa nou mété an avan. Ankò on fwa, sé travayè ki mèt dosié-lasa an avan. Mé kijan pou nou pé fè sé mésié rèvin asi non-lieu-lasa? Sé la mobilizasion. Paskè sé on gwo dosié klòdékòn la. Sé on gwo dosié, mé malérèzman, sé lé travayè ki toujou o konba. Alò, sé on okazion pou mwen dè sézi éfektivman asi antèn-la, pou pé lansé pèp Gwadloup, lansanm a pèp Gwadloup, ki konsèné dirèkteman ou endirèkteman pa ravaj a klòdékòn la. Alò, nou pran randévou. 7 févriyé, sé osi on okazion, randévou, pou nou pé sa mèt nou doubout. Sé la mobilizasion ki pè. É nou ka fè yo tchoulé. Asi tout désizion, tout régrésion yo bizwen fè nou jistèman sibi an sa ki sé lé dwa sosial, an sa ki sé lé dwa alimantè, an sa ki sé lasanté, fè yo tchoulé si dé désizion yo ka pran ki inik. Ében, jistèman, pa rapò a sa, nou ka fè apèl a mobilizasion le 7 févriyé pou nou fè on gran mobilizasion an péyi-lasa. Avè on fòs osi pou lé zavoka ka soutienn zòt. É bien évidaman. Mèt Gilles Laballe té la avè zòt. Mèt Gilles Laballe ki té viktim an men a sé mésié, an men a sé manno-la. Dosié-lasa, fò nou wè bout èvè'y. Nou pa kay lagé sé mésyé jandam-la. Paskè yo pa ka mèt an avan jisteman ki kalité agrésyon yo ka mété vizavi a administré, a travayè é avoka nou. Sèl lyen ki tini ant la réprésyon é nou menm, sé le lien, effectivement, de la défense. Sé le lien du conseil juridique, sé le lien de l'avocat. Sé ka fè ranpa-la, sé ka fè boukliyé adan konba nou ka mennen douvan lajistis kolonyal fransé. Ében, la osi, yo konstaté éfèktivman ki sé on véritab fèvè, on véritab balan ki angajé, sé dé véritab avoka militan. La, yo ka di non, sa, fò nou mèt on pwen asi sa. É jisteman, yo chèché éliminé kanmarad-la, yo chèché éfèktivman agrésé kanmarad-la, afen kè i fè dèyè, i pa kontinyé, vwala. Ében, jisteman, ében, i la, i réponn prézan, mi jòdi-la ankò i la, sé pou sa nou fè on bèl woulo bravo ba'y, on bèl fòs ba'y, é ba lansanm dé zavoka ki avè nou, ka milité avè nou, ki la avè nou o konba. Mèsi, mèsi anpil, sékrétè jénéral a l'UTAS, éfèktivman, ki ban nou dé ti mo osi. Ében, vwala, lézanmi, ben, nou douvan komisarya-la, zòt tann tout sa ki pasé. Dépi bomaten-la, nou la. Nou la, mé nou té ka atann kè avoka i sòti andidan-la pou té ba zòt lenfòmasyon présiz. Donk, kè mèt Gilles Laballe sòti avè'y. Épi, vwala, donk, nou ké ba zòt plis enfòmasyon asi rèstan biten ki ka fèt an Gwadloup diran lajouné. Rèsté konèkté asi Média 97 Plus é osi asi YouTube, i ké rèdifizé asi Info Plokost TV si YouTube é osi asi Kanal 97. 97 kwa? 97 kwa? 97 Plus, Kanal 97 Plus. Yè, nou té asi Bika Rézistans osi, nou rèsté asi kanmarad-la on bon moman. Fòs pou yo, fòs pou Gaby, toujou dan la lit. Chak fwa nou vin la, Gaby toujou gaya, i toujou dan la lit. Sé on plézi dè vwè lonjévité a militan an nou, lidè militan an nou. Yo di pa ni lidè militan, mé an pé di zòt kè i ni dé lidè militan, paskè chak fwa nou pasé, nou ka vwè yo si lè téren é yo toujou vayan. À bientôt, les amis. Zòt konnèt la puissance. Le tigre ne crie pas sa tigritude. Chaud.